Wow, lihat teman-teman, banyak sekali kendaraan berwarna hijau. Wah, keren sekali ya. Lihat, kendaraannya sangat berlumpur sekali. Lumpurnya sangat tebal sekali ya. Wah, mantap teman-teman. Keren sekali ya. Ayo kita kumpulkan ke dalam tempat ini. Setelah itu kita bersihkan ya, supaya kita tahu ini kendaraan apa saja ya. Wow, keren teman-teman. Kita kumpulkan satu persatu ya teman-teman. Nanti kita bersihkan semuanya ya. Wah, mantap sekali ya. Kira-kira ini kendaraan apa ya? Sepertinya kendaraan-kendaraan ini sangat keren teman-teman. Wah, sangat kotor dan berlumpur sekali ya. Kita kumpulkan terlebih dahulu ya teman-teman. Setelah itu kita bersihkan semuanya ya. Nah, ini yang terakhir ya teman-teman. Oke teman-teman, sudah terkumpul semuanya ya. Waktunya kita bersihkan. Lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih ya. Saatnya kita bersihkan mainan berlumpur ini ya teman-teman. Wah, sangat kotor dan tebal sekali ya lumpurnya. Kira-kira ini mainan apa ya? Wow, lihat teman-teman, truk pemadam kebakaran. Wah, keren sekali ya. Kita taruh di sini dulu ya. Oke, selanjutnya kita bersihkan yang ini ya. Kira-kira apa ya ini? Wow, truk tangki. Mantap sekali teman-teman. Yang ini kira-kira apa ya? Wow, lokomotif kereta api. Mantap teman-teman. Nah, yang berikutnya kira-kira apa ya? Wow, ekskavator teman-teman. Keren sekali ya. Yang berikutnya ini apa ya? Wow, tank baja. Mantap teman-teman. Wah, yang berikutnya apa ya? Wow, truk molen. Keren sekali teman-teman. Yang berikutnya apa ya? Wow, truk pasir. Mantap teman-teman. Oke, yang berikutnya apa ya kira-kira? Wow, bus telolet teman-teman. Mantap sekali ya. Selanjutnya apa ya kira-kira? Wow, loader.
Keren teman-teman. Berikutnya ini apa ya? Wow, pesawat tempur. Keren teman-teman. Wah, yang berikutnya ini apa ya? Wow, bus Tayo. Tempat ini kelihatannya tidak asing. Oh, aku pasti cuma berputar-putar saja. Keren sekali teman-teman. Oke, berikutnya apa ya? Wow, mobil monster. Keren teman-teman. Yang ini apa ya kira-kira? Wow, Lightning McQueen. Mantap sekali ya. Nah, ini yang terakhir ya teman-teman. Kira-kira apa ya ini? Wow, mobil balap teman-teman. Wah, mantap sekali teman-teman. Oke teman-teman, mainan berlumpurnya sudah kita bersihkan semuanya ya. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Bye-bye.